Satu-satunya amanah atau nikmat yang paling berat pertanggungjawabannya di hadapan Allah adalah harta. Harta yang paling banyak pertanggungjawabannya, tuan rupa. Naktasabahu wa fima anfaqah. Dari mana sumbernya itu harta? Iparessa maneng ya polengenna. Hallala, hallulu, mapaccing, macarepa. Fima anfaqah. Tegi monro mupalao. Innallaha sami'un alim. Ta'ala yang telah melimpahkan rahmatnya, taufiknya, hidayahnya kepada kita semua, sehingga pada subuh yang ke-16 ini kita sudah masih berada dan tetap istiqamah di dalam melaksanakan segala amaliyah-amaliyah terkhusus pada bulan suci Ramadan ini. Amin. To malebbiki, insyaallah saya akan lanjutkan pembahasan kita tentang zakat, ya. Jadi zakat itu adalah rukun Islam yang ketiga, ya. Di dalam Al-Quran, begitu pentingnya yang namanya zakat, berulang kali napakkoli-koli Puang Allah Ta'ala rampei sempajangnge, narampei sekkae, berdampingan, ya. Menurut anre gurutta yang pernah menghitung itu minimal 28 kali, "Aqimus salata wa atuz zakah." Ini menunjukkan bahwa salat itu sangat penting. Rukun Islam yang kedua, tiang agama. Dan itu adalah ibadah badaniyah. Sempajangnge penting, pakkasiwianna lanro alewe. Ya. Zakat penting, rukun Islam yang ketiga, ibadah maliyah, pakkasiwianna waramparangnge. Ya, jadi ada penting karena ibadah badaniyah, ada juga terpenting karena dia adalah ibadah maliyah. Ya. Ternyata harta itu adalah anugerah, harta itu adalah nikmat, harta itu adalah amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu-satunya amanah atau nikmat yang paling berat pertanggungjawabannya di hadapan Allah adalah harta. Pada to hadis narampewe Imam At-Tirmizi, Abu Daud dan sebagainya. Esso ri munri matu, de nawedding isalai onrongnge di padang mahsyar itu sebelum kita pertanggungjawabkan empat macam nikmat besar. Empat macam nikmat besar. La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah illa ayyus'al an arba'in. Ya. Jadi engka eppa iyaro pappenyameng kaminang maloppo naseng Nabitta dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, an ilmihi fima anfa'ah. Yang pertama ilmu, ya. Semua kita punya ilmu. Ya, engkami matanre-tanre, engka to mapancet-pancet. Ada ilmu yang bermanfaat, ada ilmu yang tidak bermanfaat. Ya. Apalagi an umrihi fima anfa'ah, umur kita juga dipertanggungjawabkan. Iye umurutta berpuluh-puluh tahun. Ya. Yang ketiga masuk kepada ammalihi, harta. Nah, ternyata harta yang paling banyak pertanggungjawabannya, tuan rupa. Iyaro nangnge paddissengengnge konroi monroi pakkeguna. Dene tanaiki makkada koroki massikola. Ya, yang penting manfaatnya bagaimana. Kemudian umur, tidak ditanyakan juga bagaimana umurmu siaga tana narekko Puang Allah Ta'ala. Madising-dising goha umuru'mu atau tuli mese mo, tuli malasa mo, tidak ditanya gitu. Manfaatnya umur bagaimana? Tapi harta itu ditanyakan depannya dan juga belakangnya. Min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Dari mana sumbernya itu harta? Iparessa maneng ya polengenna. Hallala, hallulu, mapaccing, macarepa. Ya. Sukarela, bengngo-bengngo. Dan lain sebagainya, itanai maneng. Nah, eko lulus niro, wa fima anfaqah. Tegi monro mupalao, di mana Anda belanjakan, di mana Anda manfaatkan harta itu. Ya. Nomor eppa pakkutanana, dua riwayat, ada yang mengatakan an syababihi fima ablah. Usia, alolongetta, usia muda kita, wettutta malolo aga mugaukengngi. Pa itu ko to malolo, iya tu nerasa kessinna matoapi. Ya, macekke'ni, ya, siseng mapengnganni. Jadi, ko to matoa aja na, matoapi riasengngi. Oh, kanja ko to malolo. Itaneki ro matu alolongengnge. Ya. Begitu canggihnya, hebatnya, kessinna tala malolo engka riolo Ara. Makkelong, "Ya laita syababa ya'udu yauman." Eh, Puang, melo tulukka, palisungka malolo siesso, melo kallolo penga masiesso. Tidak mungkin lah, tentu mustahil ya. Engka to riwayat, tania syabab, jasadihi, an jasadihi fima ablah. Tubuh. Ko makkeda jasad, tubuh. Mappammula cappa'na ulu, lettu cappa'na kanukkue. Di mana kita manfaatkan semua itu nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kembali kepada zakat. To malebbi engkae hadir, harus betul-betul dijaga. Ko meloki missengngi alebbirenna siddi ibadah, Tanrena derajatna siddi ibadah, dua maladde melo itinjau. Ya. Ko engka pakkasiwiang maloppo ladde nikmatnya, maloppo ladde balasanna, janjinna Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta lewa hebatna, itu satu ciri khas bahwa ibadah itu sangat penting. Ya, ko engka pakkasiwiang ipau mega ladde decenna, aja natakkada ibadah biasa-biasa itu, pasti hebat. Yang kedua kita lihat, ibadah itu hebat, iritai paccallanna ko de'na ipegau, sanksinya bagaimana? Eko biasa-biasa misalnya sanksina paccallanna, hukuman kurungan siuleng, de' itu. Enak kada siko, matarre hukumanna. Nah, ternyata zakat itu luar biasa hukumanna, ya. De' tassempajang, tamaki ranaka. De' tappuasa, tamaki ranaka. Macceko-cekoki, tamaki ranaka, ya. Ternyata zakat itu begitu tegasnya Allah, de' nakkeda baranaka, narinciwi paccallanna. Ya. Engka napau Puang Allah Ta'ala makkeda, iyaro ko matu ko ranaka, yauma yuhma, nari jahannam, fatukwa biha jibahuhum, assarimunri matu, iyaro waramparangnge itunui mancaji setrika. Sininna agagatta ero de'na ipessu sekke'na, laitunui ko ranaka. Ko purani tunu aga, fatukwa biha jibahuhum, laisetarikangengngi alinroe. Jadi, tamai ranaka, kemudian ero nangnge waramparanna ipancajiwi padalona setrika nappa itunu, ko mabbarani, nah, laisetrika linroe. Bukan mai ko linroe setrika. Nah, sedangkan na buka-buka mi cedde tu limae setrika, ngajaborangnge. Nah, apalagi ko yakkate metti setrika. Nah, engkana makkutana maneng kali linrona setrika. Na mega mo tu lengnge. Kada, oh, ternyata itu reaksi yang pertama yang nampak ri siddie tau makeddi, ko engka tau melo sumbangan, sekke, yang nampak sekali yang pertama adalah pasti engka tanra-tanrana ko linrona, ko tappana. Makkapuru'gi, majjamerru'gi, mattamessu'gi. Tolo melo sumbangan. Tita tappana, pasti jolo engka koro. Wih, mario. Ya, alami, alami. Kato, kasih di bawah. Nah, ini, ini. Jaji linromu ti majjamerru, ti makkapuru, mattamessu. Lega anrusu. Aganna pi, laisetrika alekke'na. Junubuhum. Ya, magiro alekke' aga tosi salana. Engka tu tau yellau gaganna mele yellau sumbanganna sekke'na. Allah dena lemmu nyawana mabboko. Tania arona nappitang, aganna pale'na alekke'na. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyena iye. Ti mabboko, mabboko, serre. Kaparo. Bukan ini dibayangkan. Aganna pi yang ketiga naseng Puang Allah Ta'ala setrika. Zuhuruhum, poncinna. Wih, poncing manrasa to. Padahal, wih, poncing itu ya andalan to. Manengka coba poncing setrika, aga salana poncingnge. Iyaro pale poncing itu idi burane biasa paka dompetta. Ko tu monro, kantong sulara monri. Iyaro, isubbu, isubbu, isubbu. Sumbangan, sumbangan, sekke, nasai de gaga. Iko melo melli pelo, tappa kasi dina. Iko sumbangan, de siga. Engka tu. Iko galung mi apa kasaniang, tappa kasi dina. Melo bangun masigi na saya sabar ko macipi. Ini, istri ke poncinna. Mangka ponci maka itu masubbu, masubbu. Nah. Jadi tania apa? Pacala ranaka, iteppu rinci oleh Puang Allah Ta'ala. Ya. Kato ayat la narapi Puang Allah Ta'ala, sayutawwiquna ma bakhilu. Kato matu paccalana to de napassu sekkana, laipaggenuiwi kalung rante terbuat dari api neraka. Maggeno. Apa tu genona makkunrai ulaweng, ya. Api ranaka paggenongi. Agapi, engka to napau Nabitta ko hadisna, hadis rawahu Bukhari, makkedai, ipancajiwi matu suyaan aqra. Ya. Ipancajiwi ro waramparanna ula balu mamoso, maloppo. Jaji mancaji ula iyaro de nasekkeri. Jaji tabayangkan gare ero ko die mancaji ula. Aga ko meh waramparatta. Makko mani batia tappiara carinnaiwi, capu-capu, campa-campa, iya la mancaji ula. De nancaji ula bawang. Maggolili, makkadu ko allonge, mangikking, mattoa, mapitto, aga napoe rolae. Ana maluka wa ana kanzuka. Eh, Pak, eh, Bu, iya'na biasa waramparammu. Maladde makkaddikeng, musubbu. De mupassu sekkana, rekkana mi. Mapitto, de gaga, de gaga, bonya watakkalena nataro. Masya Allah, jadi luar biasa itu. Ekko makaddi-kaddiki, ngarangi paccalana, insya Allah, deni tu, anu, paja makaddi. Nawani rampe ni nomor sidi. Paggalungnge nomor sidi dari pertama, ya. Jadi, pallon rumah. Az-zuru' wassimar, ya. Zakatuz zuru' wazimar. Sekkena paggalungnge, paddare'e, buah-buahangnge. Jadi, asal makkedaki buah-buahang, sirupami tu sekkena. Tapi iyaro mancaji dasar, akkoki gabae atau koki berre'e. Ya, contoh. Makkeda wennie, duppaki ase siddi tong, 3 pikulu setengah. Ini adalah standar umum, lesso darame, depa, dena namarakko asal purani najama otoe, siddi tong, 3 pikulu setengah. Kira-kira 13 karung lebih, itu sudah masuk kategori nisab, genna'ni sipassekkereng. Kalau pakai biaya, zakatnya hanya 5%. Asewe. Narekko engka taneng-taneng, tania ase, tania makanan pokok, pa itu makanan pokok, ko kedi, berre, barelle misalnya, atau terutama berre, sininna ro laingnge kita ambil dasar standar kepada beras. Misalnya, duppaki barelle. Ya, tania ero barellewe siddi to 3 pikulu setengah. Siaga ellinna gabae siddi to 3 pikulu setengah, siko juta. Ekko narattini barellewe siko ro ellinna pada-pada ro ellinna barre'e, wajib toni sekkeri pada-pada sekkena barre'e. Gabae. Jadi, ukuran pokok zakat taneng-taneng, akkoki makanan pokok. Ya. Iyanaro yala pangukkuru. Manike misalnya, manike, duppaki manike. Tania iyaro itimbang manike, siddi to 3 pikulu setengah. Siaga? Tania iyaro itimbang 1350 kilogram, bukan itu. Agana pelen, ellinna ero manike, ko narattini pada-pada ellinna gaba, siddi to 3 pikulu setengah, maka itu nakennani sekke. Ya, jadi dasarnya sininna berupa buah-buahan, akko manekki makanan pokoke. Di Indonesia, akko manekki gabae malah standar. Ya, ko de nakenna, assumbakki, ko narattini, taggangkolengiwi pessu sekkena. Kemudian, iro paggalungnge, engka tu itella maderri makkatenni galung, biasa riolo. Kato tu maderri maruma, bagaimana zakatnya? Ya, ko makkatenni galungngi tauwe, iyaro massekkae tau makkatenni galungnge. Tania punnae, punna galungnge. Ya. Saya ulangi, nasaba itu sekkae tania tekkena, tania galungnge mele sekkeri, assele'na pa. Namo maga loanna galutta, ko degaga sele'na balawomi, dega sekkana. Namo to macika galutta, ko mega sele'na, mega to sekkana. Jadi, i sekkari menurut selleng hasilnya. Bukan lahannya, bukan. Ya. Jaji, ko engka makkatenni galung, to makkatenni sekkeriwi. Engko ka mappaja, itale mappaja, massewa ro. To massewa massekke. Imi narekko to maruma, maruma bammi kasi. Iume galunna tau nappa bage dua assele'na, sekke'na ibage dua toi. Bage siagi-siagi, makkutoro sekke'na. Ya, jadi kira-kira, zakat di Indonesia itu karena ada biaya adalah 5%. Selanjutnya, ada dua pendapat tentang biaya. Biaya pengolahan. Biaya ipake maggalung. Ada ulama membenarkan ipessui sebahagian biayana. Ulama imunri makkokkoewe pendapatnya, ekko maggalukki, dena magaga ipessu pupukna, biayana. Dena magaga ipessu dompenna. Ipessu oto paddakkalana. Siddi minaccang ipessu, jangan keluarkan biaya irigasi. Karena irigasi itu menentukan 5% atau 10%. Ulama makkokkoewe, termasuk Syekh Yusuf Qaradawi, hampir semua ulama sekarang napalaloki ko to maggalung, ipessui biayana semuanya, kecuali biaya irigasi, termasuk nero kapang ledenna, ko umpana, ekko yang lagi bising ero penre iwai, itu semua tidak dikeluarkan itu semua. Yang dipessu, pupukna ipessu, binena ipessu, semuanya bisa. Itu pendapat yang pertama, ya sekarang ini. Tapi ko mabbicaraki to panritata riolo, ya, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah, ulama-ulama riolo. De naipessu ongkoso'na, makkeda bawammi, lesso darame. Lesso darame. Alasanna anre gurutta, 5% degaga ipessu. Ekko 10%, pessui naseng ongkoso'na. Adanna anre gurutta riolo. Jadi, tega namelo tapake. Iro monri makessing mato, pessu maneng ongkoso'e, kecuali irigasi. Ya, boleh. Ya, upadakki dua pendapat, tega macenning nyawata mulai, yang penting pessui sekkana. Tidak boleh tidak, itu satu. Selanjutnya, yang kedua, sekkana ulawengnge. Ya. Itu ulawengnge, dasar ulawengnge 85 gram. Ko gennani ulawetta taparakai ko bolae, tania iyaro ulaweng yaggeno. Tania. Deni pake ro yappotoe. Deto ne pake bilang ero ko doccilie. Ya. Iyami ro kola marie ceppo-ceppo. Itu tuli goncing, nappa parake goncinna. Ya, taridui. Nah, naratte jumlahna 85 gram tottong, ipessui sekke'na 2,5%. Tania te ulawengnge lai cappi, lai garegge ni abbere sesa de. Dita. Siaga engka'na ero ulawetta? Ah, de to mega, 100 juta. Ah, siaga sekke'na sitaung, 2,5%. Ini mani kali-kali wi. 2 juta kapang setengah per tahun. Ya. Tau-tau ga? Tau-tau malape sungata tarates tu sitaung, pessusi. Makanya manrasa kitu, dia tak manrasa gampang, tamate paja ni. Ataukah tabbirangi, tassumbangengi mana, birang manengi de na. Jadi ko kaca masekka gampang, ya. Innalillahi wa inna, paja no. Ulaweng, padangkang, dui, profesi, semua standarnya adalah emas. Ko mani ulawengnge mala, misalnya maddangkakki usaha pabberre, pabrik, pedagang, ekko narattini tasis sitaung, irekengngi narattini mudala'na sibawa sarona, jadi itu ko to dangkang, irekeng saroe, irekeng mudala'e. Oh, sianu ni angka'na, 85 gram, berarti kira-kira hampir 50 kapang mau, 50 juta. Wajib passu 2,5% taung-taung. Dengan syarat, de'to tu nasekkeri yang tidak bergerak. Misalnya, paberre, de'to tu natisekkeri ero angassongnge, de'to tu nasekkeri ero oto tipake malureng gabah, de'to tu nasekkeri ero, aga, gudang ake ko mai. Agana nasekkeri, poleanna. Siaga sarona nang iyaro usahata ro sitaung. Ya. Misalnya oto, oto palura tau, de to tu ni sakkari ro otoe kada. Siaga melliang otomu? De bisa, Pak, ucicili mi. Ih, amo cicili to. Itu sekalina, de to narekeng ero lino to. Aganna mi rekeng, poleanna matu. Bukanna i poleanna otota 50 juta sitaung. Sakkana. Nasa aga 50 juta. 50 buta. De nanti sakkari ko buta. Jadi poleanna mi otoe passappa sakkari, tania otona. Bolata ero onroi mabbija, bolata, de nasakkari bola. Pakkatu biasa nasessiaga sakkana bola, de nasakkari bola yonroi mi. Makkasiwiang. Nah, iyami ro tu nebangung, wettu nebangung genna sitaung iparakai ro dika, dita iparakai sitaung nappa kibura bola, ko genna sitaung iparakai, iyaro dia isakkana nappa ibura bola. Engka dita dikonta yaleang oto, sitaung iparakai, layase. Ipassu sakkana ro die, nappa yaleang oto. Iko to malami di bana yaleang oto, de gaga sakkana. Aga lo musakkaki na tena dimu. Nah, dapat-dapat ki bicara kacara, iro kami dina sisseki. Pakkatu-katu ero tau silewa aladanna, nasa, kajo sakkari, aja je musakkari na dia gitu. Nah, di demi pemerintah itu ke bank, di bank, ada apa. Jadi siaga ero 25% standarnya emas, padangkang, pabbalu, ulaweng, profesi, tara profesi jama-jamang, guru, perawat dan sebagainya, ipasipulungi sitaung ijumellai gajinta ero, ko genna i angkana 85 gram atau sekitar 50 juta 1 tahun, zakatnya 2,5%. Agami itu pegawai yang kependapatan fatwana ulama Indonesia, bisa dibayar per bulan. Nah, betul nih, motor na sitaungnge, leibage 12 per bulan nih. Karena memang ada hadis, ada riwayat, makkutani Abbas, amurena Nabitta, kada, "Muhammad, wedding garo iwaja sekke'e, de nasisa sitaung, meloka mpaja uleng-uleng." Ipalaloi ko Nabitta. Jadi boleh dibayar cicilan, tapi iyapa nawajib narekko gennai sitaung. Ko engka tau ca makkamaja, pegawai ca makkamaja uleng-uleng jaji. Yang penting Anda mampu mencatat berapa gajimu, siaga sekke'na kali 12, oh, siko. Maderri mi maraji waja ko sipulungi, wah, mega. Ko siuleng larapana 1 mi juta. Ko sitaungngi, 12 juta, ai, de nawajai, mega ladde. Jadi ro watana ko sipulungi. Sininna to malebbiki engka hadir. Jadi intinna iyanaro intinna dua standarnya lawan rumah atau makkadaki taneng-taneng, iyanaritu siddi to tellu pikul setengah nilainya, ko ki gabae standar, cuma iyami ko paggalu paddare, de nabbicara taung. Asal panengngi bawang. Asal yupui, yang asal yengalai, asal sangkiwi, tarekengngi, ipassu sekke'na. Wa atu haqqahu yauma hasadihi. Ya tosi narekko bentuk bisnis, uang, emas, kita hitung iyanaritu setiap kali 1 tahun. Ya, kita bayar setiap kali 1 tahun. Sininna tau malebbiki engka hadir, kira-kira ya poro bangsana olokolo'e, ya. Bangsana sapingnge, de jaramo mega sapinna. Ya, jadi ero sapingnge, iyamiro isakkeri iyanaritu saping ko naratteni, Pak, sapitta 30 ka peternakan, 30 saping, nappa sekke'na siddi, sitaung. Ko sapi tellumi ti pattuju-pattuju ko tu petaui, de'ka sekke'na itu. Bembe 40 pa. Ya. Bahkan ko ipake pendapatna Imam Syafi'i, iyepa na isakkeri, narekko gratis si anrena, gratis manengngi. Ekko yelliang manengmi, dena, detona anu ko yelliang maneng yongkosokengngi. Imi ko gratis nappa, ya. Jadi, yang terakhir, bagaimana sininna ero usaha-usaha, tania ase, tania taneng-taneng, tania ulaweng, tania di, misalnya makkadaki wale. Wah, jadi wallupai andalanna iye. Wah. Itu wale itu ada dua pendapatna di gurutta. Engka kiaskangngi akko asewe. Engka to kiaskangngi akko ulawengnge. Nah. Yusuf Qaradawi napatamai wale'e pada laona asewe. Aja mutajangngi sitaung. Assala mupeti'i, Asal mubaluni serana gare, serana ro kapasang ta pada tong kawita. Ko naratteni angkana ero siddi to tellu pikul setengah, siaga jalina ro ko siddi to tellu pikul setengah gabah, wajibni pessu ya 5%. Tapi engka to ada gurutta ero kiaskangngi, saba ero wale degaga wettunna Nabitta, degaga wettunna Nabitta. Jadi kiaskangngi asenna, to mala dasar ko hukum yang lain, engka to napatamai yakko padangkangnge. Siaga sekkana? 2,5%. Jadi engka kiaskangngi 5%, matara-tara ro, engka to 2,5%. Tega na cocok? Cocok maneng, yang penting ipessu sekkana. Pina mega itu, pina insya Allah malisai. Pina cedde tabberang, pina makurang isana. Ekko de tapessu ini, nulle kapang balao mi monroi maserang. Jadi sininna to malebbi ke hadir, kira-kira inaro jo cedde, jadi merasaka itu tidak bisa kita bahas tuntas ya, karena iya pada waktu tuntas pembahasan zakat kalau ada dialog ya. Jadi mudah-mudahan ada kesempatan lain. Makko mi bate catat-catat iyaro meloe kada aga penting, maderri tiallupai sesa. Jadi mungkin ada yang sangat penting ternyata tidak tersentuh dalam pembahasan kita. Mudah-mudahan di kesempatan lain dengan masukan, dengan telepon, dengan informasi kita bisa memberikan tanggapan-tanggapan dan jawaban. Mudah-mudahan salah satu ibadah yang sangat penting ini tapappada-padai bateta, hargaiwi, hormatiwi sempajangnge. Sempajangnge, sekke'e, puasae, hajjie, bagi yang mampu, kita semua berusaha untuk paseimbangi. Ini adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wassa'adah, wa birrida wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.